Nini wewe? Shuka uma. Shuka. Ngojima angalia kwa uma wewe. Kuni wa Mungu ni jawe. Kuni wa Mungu ni. Hata niwe na wewe. Ngimi angalia ni chao. Mbona ni wangu? Ni ukole ameto kwa malungo. Ngali lebe dondo miene. Ino ni bit. Yengale mya ino. Ngali lebe dondo miene. Number plate nyao. Chape tu na nikeki. Ngali ya kwa na bukiwa ni maloli kuma Kampala. Ngazi kwa ni maloli mututo ande yiyonde no ko ngimi aba. Shaja kwa ni yonde ba yilo yesa ngima na kuingima. Ngali ndo miene we. Ngali lebe dondo miene. Nifanya vendo ba ndio kana ngoni mse wako. For your information, FYI am married to a very rich man. Nimo koneo ke ba kana ino ngali mya ukake ngime kale ni thingithia kana niche. Kana uko da kuthombe ke mbuti ni nguwe. Have some manners. Come here some brains.